pada video kali ini kita akan membahas yaitu mengenai bahaya penyalahgunaan dextrometropan. Jadi kita akan bahas apa sih dampaknya bahaya mengonsumsi dextrometropan itu tuh secara berlebih, lalu bagaimana sih cara kerjanya obat ini di dalam tubuh kita sebenarnya. Sedangkan kan obat ini kalau misalnya kita beli tuh atau kita pergi ke dokter pasti dapat dextrometropan kalau misalnya kita cuman batuk. Nah, apa sih emang khasiat dari dextrometropan ini? Nah, jadi kita akan bahas ya tentang penyalahgunaan dextrometropan HBr. Langsung aja kita masuk ke pembahasan yang pertama. Jadi terdapat beberapa tahap keracunan dari penggunaan DMP atau dextrometropan yang berlebih. Jadi tergantung pada seberapa banyak obat yang diminum. Efek yang umum terjadi adalah kepala itu tuh menjadi ringan hingga ada sensasi yaitu keluar dari tubuh. Terjadi halusinasi, paranoia, dan perilaku agresif. Efek tersebut dapat bertahan dari 30 menit hingga 6 jam setelah obat diminum. Selepasnya, efek-efek tersebut muncul, tubuh kemudian akan mengalami demam tinggi yang dapat membahayakan nyawa. Dextro dalam obat batuk juga biasanya bukan merupakan komposisi tunggal ya. Maksudnya dia tidak hanya di satu macam obat saja. Jadi biasanya dia dikombinasikan dengan obat lain atau zat aktif lainnya seperti pseudoephedrine yang berfungsi sebagai dekongestan, terus dikombinasikan juga dengan acetaminophen atau paracetamol untuk penghilang rasa sakit, dan antihistamin untuk meredakan bersin-bersin sebagai bentuk alergi dan pilek. Nah, dextrometropan HBr ini yang biasanya dikenal dengan dextro atau DMP adalah obat yang dia tuh bekerja pada sistem secara pusat dengan meningkatkan ambang rasangan refleks batuk. Bila dikonsumsi dalam dosis atau jumlah yang tidak sesuai, zat ini karena berkhasiatnya untuk batuk dan menurunkan demam, dextrometropan ini bekerja pada otak, bukan pada saluran pernafasan seperti obat batuk lainnya. Pada dosis tinggi, DMP atau dextrometropan ini dapat menyerupai obat-obatan terlarang seperti penicillin atau PCP dan ketamin. Keduanya adalah obat bius yang digunakan untuk keperluan medis setelah operasi. Namun, karena efeknya yang dapat menyebabkan halusinasi dan euforia, obat tersebut sering disalahgunakan oleh penggunanya. Nah, jika mengonsumsi zat-zat tersebut dikonsumsi dengan dosis yang tinggi dan bersamaan dengan obat zat aktif lainnya, itu dapat mengakibatkan yaitu misalnya tekanan darah tinggi. Selanjutnya yang kedua itu yang paling cukup bahaya ya, yaitu dapat menyebabkan kerusakan hati dan sistem saraf pusat dan masalah jantung. Nah, ada lagi efek yang paling fatal, yaitu misalnya kalau penyalahgunaan dextro ini adalah kematian. Jadi dalam sebuah penelitian yang diterbitkan oleh Himpunan Dokter Forensik Indonesia, telah dibuktikan bahwa keracunan dextro menjadi penyebab kedua kasus korban mati. Jadi tidak hanya itu, ada banyak berita lainnya yang mengabarkan korban tewas akibat misalnya dosis yang berlebih dari obat ini. Jika beruntung ya, misalnya tidak sampai meninggal, efek samping penyalahgunaan dextro ini tak kalah, yaitu misalnya pada kasus yang mengerikan terjadi di Indonesia juga. Pada tahun 2013 lalu mengabarkan bahwa beberapa remaja, karena kan obat dextro ini biasanya sih sering dibeli oleh remaja atau anak-anak muda,
yang karena dia hanya mengetahui saja efeknya, maksudnya menyebabkan halusinasi dan lain sebagainya, dan tidak mengetahui seberapa bahaya si dextro ini. Nah, jadi pada tahun 2013 lalu, itu tuh mengabarkan bahwa beberapa anak remaja Indonesia menjadi gila permanen karena mengonsumsi dextrometropan secara berlebih. Hal tersebut senada dengan laporan dari sebuah jurnal psikiatri dari University of Western Ontario, Inggris yang mengungkapkan efek dextro dapat menyebabkan penurunan fungsi otak, gangguan suasana hati, dan mengalami keadaan manik akut. Dari hasil tersebut dapat diartikan bahwa dextrometropan dosis tinggi yang dikonsumsi dalam jangka waktu yang panjang dapat menyebabkan kegilaan juga. Nah, apa sih yang dilakukan pemerintah atau sebuah regulasi yang dilakukan pemerintah terkait dextrometropan ini? Jadi, karena banyak kasus penyalahgunaan dextro yang terjadi, akhirnya Badan POM sebagai lembaga yang berwenang terhadap regulasi peredaran obat di Indonesia itu mengeluarkan peraturan BPOM nomor 28 tahun 2018 tentang pedoman pengelompokan obat-obatan tertentu yang sering disalahgunakan. DMP ini resmi, dia masuk ke golongan OOT atau obat-obatan tertentu bersama 5 obat lainnya yang sudah masuk lebih dahulu ya. Contohnya seperti tramadol, trihexyphenidyl, terus ada chlorpromazine, amiltriptilin, dan haloperidol. Dengan adanya peraturan tersebut, maka importasi maupun distribusi dari bahan baku maupun obat jadi atau DMP ini diawasi ketat. Dalam pelaksanaannya, apoteker maupun penjual obat ini dilarang untuk menjual dalam jumlah banyak kepada pembeli per orang. Pelanggaran ini sesuai dengan ketentuan atau peraturan dari Badan POM, maka akan dikenai suatu sanksi administratif dari peringatan ya, bisa juga pencabutan izin edar hingga penutupan sarana. Nah, peringatan ini ya khususnya bagi orang tua yang perlu diperhatikan karena anak remaja masih banyak yang menjadi korban, maksudnya penyalahgunaan obat-obatan, baik bukan hanya obat OOT, bisa saja seperti golongan narkotika atau psikotropika. Jadi peran orang tua dalam mengedukasi dan mengawasi anak mereka sangat dibutuhkan. Ada beberapa hal yang dapat orang tua lakukan dalam upaya pencegahan. Di antaranya, misalnya membeli hanya saat Anda membutuhkannya dan pastikan memiliki sebuah resep saat membelinya. Selanjutnya, jika digunakan sebagai obat batuk, simpan di tempat yang aman dan jauhkan dari jangkauan anak-anak remaja ataupun anak-anak kecil ya. Selanjutnya, tetapkan aturan yang jelas bahwa anak Anda tidak boleh minum obat tanpa sepengetahuan Anda. Berikutnya, perhatikan jumlah obat yang berkurang dalam jumlah, misalnya dalam cukup banyak. Berikutnya, lindungi anak Anda dari situs web yang mendorong misalnya penyalahgunaan DMP. Selanjutnya, ketahui di mana anak Anda menghabiskan waktu dengan siapa, maksudnya mereka istilahnya kayak nongkrong ya. Berikutnya, bersikap proaktif dengan berdiskusi tentang efek negatif dari penyalahgunaan dextrometropan ataupun penyalahgunaan narkoba pada umumnya pada anak-anak, karena salah satu cara yang terbaik adalah untuk mencegah penyalahgunaan obat-obatan pada remaja. Oke, sekian pembahasan pada video kali ini, yaitu tentang bahaya penyalahgunaan dextrometropan. Semoga bisa bermanfaat ya. Jangan lupa jika videonya bermanfaat, jangan lupa untuk like, subscribe, dan share. Oh ya, ada sedikit kutipan ya, yaitu misalnya terkait efek yang ditimbulkan oleh dextrometropan, yaitu efeknya euforia dan halusinasi yang dirasakan mungkin menyenangkan tetapi dia hanya bersifat sementara. Tetapi bahaya atau efek samping dari dextrometropan HBr yang disalahgunakan dapat bertahan selamanya. Jadi, jaga selalu kesehatan Anda dan keluarga Anda tercinta. See you!